Hoa here mā, ʻia ora na faʻahou ā tātou i te poʻipoʻi ʻāpī, i haʻamāuruuruhia te Atua, i haʻamaitaʻihia ʻōna nō tōna aroha ia tātou, ʻua hōroʻa mai ai te ao ʻāpī nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo i te taime, e nō te haere mai e ʻāparau i niʻa i tāna ra mau pāpaʻiraʻa moʻa. ʻOutou e faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou mau faʻanahoraʻa, i te mau poʻipoʻi atoʻa i niʻa i teie rēni a te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o te mahana noa atu te vāhi raveraʻa ʻohipa ʻoutou, tei roto ānei i te fare maʻi, tei roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, nehenehe te Atua ʻia arataʻi ʻoutou, e ia tātou pāʻatoʻa, i niʻa i te ʻāparau mau, ʻia hōroʻa mai te ʻanaʻanatae nō tātou i te faʻaroʻoraʻa i tāna parau, i pāpaʻihia atu i tāna mau pāpaʻiraʻa moʻa. ʻOutou, tei te ara paha ʻoutou, faʻaroʻo atoʻa mai, e ʻia māuruuru, e ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o te mahana, i roto pū ia tātou i te poʻipoʻi, tē vai ra tō ʻorometua Hiro, ʻia ora na, Hiro, e aha tō ʻoe huru? E, ʻia ora na maitaʻi i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, ʻia ora na tō ʻorometua Herehia, mai Porapora mai, tae noa atu i te mau hoa atoʻa o teie hōroʻaraʻa i te tahi taime, ʻia nehenehe ʻia faʻaroʻo i teie nei mau parau, mau parau nō roto mai te pāpaʻiraʻa moʻa, ʻua riro ia i te taime fānaʻo e faufaʻa nō tātou, ʻia māramarama, ʻia ʻite e aha mau ā tā te Fatu hinaʻaro e faʻaʻite mai, e haʻapāpū mai ia tātou i teie nei poʻipoʻi, nā roto i teie nei mau haʻapiʻiraʻa o tā tātou e hiʻo ʻāmui mai i teie nei taime. Māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa. Māuruuru, ʻia ora na tō ʻorometua Herehia, ʻia maitaʻi ʻoe, tā tātou paraparauraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na tuahine Clarita, ʻia ora na tō ʻorometua Hiro, tae māʻuna tātou pauroa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa hau atu ā, tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo tē ʻāpeʻe tāmau maitaʻi mai te mau faʻanahoraʻa atoʻa, nā roto ānei te reo farāni i teie poʻipoʻi, nā roto ānei te reo Tahiti. Māuruuru ā tō tātou fārereiraʻa e tō te aroha tō tātou Atua, e tē tiʻaturi nei au e maitaʻi roa tā tātou paraparauraʻa, nō te mea e arataʻihia e tā tātou paraparauraʻa e te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia ora na maitaʻi tātou. Māuruuru, hinaʻaro atoʻa noa e haʻamāuruuru i te taeaʻe Māʻuna, tōna haʻapaʻo maitaʻi i te mau poʻipoʻi atoʻa, ʻia tae anaʻe mai mātou, ʻua tae anaʻe mai ʻōna, ʻia haʻamaitaʻihia ʻoe, tae noa atu i tō ʻoe ʻutuāfare, i roto i te faʻanahoraʻa, i tā ʻoe ʻohipa. Hou tātou e haʻamata i tā tātou ʻāparauraʻa i teie mahana, hinaʻaro nei au e haʻamata tā tātou paraparauraʻa nā roto i te pure, terā rā, hinaʻaro e taiʻo e hōʻē ʻīrava i roto i te Mareko, pene 16, ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, e ʻua parau mai ra ia rātou, e haere ʻoutou e ʻati noa aʻe te mau fenua atoʻa, e faʻaʻite haere i te ʻevaneria i te taʻata atoʻa. ʻO tā tātou ia ʻohipa e rave, i niʻa i tō tātou oraraʻa i te fenua nei. E piʻo noa mai tō tātou upoʻo, e pure tātou. Tō mātou Metua here i te ao ra e Iehova. E Atua mana, Atua aroha, Atua tei ʻī i te hāmani maitaʻi ʻo tē ʻite mai ia mātou te taʻata hara nei. Haʻamāuruuru mātou iā ʻoe nō te parau mau tā ʻoe e faʻafānaʻo ia mātou i te taiʻo i tō tāpapa i te mau mahana atoʻa. ʻIriti ʻoe i tō mātou mau ʻāʻau, i tō mātou mau feruriraʻa, tae noa atu i te mau taʻata e faʻaroʻo tāmau mai nei te faʻanahoraʻa e te Fatu, ʻia nehenehe mātou ʻia arataʻihia i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, i roto i te mau tuhaʻa atoʻa tā mātou e au ʻia rave. Te Fatu, arataʻi ia mātou, ʻia māramarama mātou, ʻia ʻite mātou i tō ʻoe ra mau hinaʻaro, e haʻapaʻo mātou i te reira. E pure mātou i teie pure, i roto i te iʻoa moʻa o Ietu, tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Māuruuru, nō tō ʻōrua taeraʻa mai, ʻorometua mā, tā tātou paraparauraʻa i te roaraʻa, tā tātou tumu parau i te roaraʻa o te hepetoma nō niʻa i te mau parabole o tā Ietu i faʻaʻohipa i tōna haereraʻa mai i te fenua nei. Taʻa ʻē aʻe i te mau temeio tāna i faʻatupu, te mau rapaʻauraʻa maʻi, te mau faʻaʻoreraʻa hara, e tae noa atu i te mau taʻata e haʻati mai ra iāna, tē vai ra hoʻi te faʻaroʻo ra, tē vai ra hoʻi te peʻe ra, tē vai ra hoʻi te tiʻaturi ra, te tiʻaturi ra, e tē vai ra hoʻi te haʻapiapi ra i tāna faʻanahoraʻa. E ʻua rave ʻōna i te parau nō te parabole, nō te faʻaʻiteraʻa i te mau manaʻo o tāna hinaʻaro ʻia māramarama te taʻata e haʻati mai ra iāna. Inanahi ra, ʻua paraparau tātou i te parabole nō te taʻata ueue huero. E nehenehe ānei ʻōrua e ʻorometua mā e faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou i paraparau inanahi ra, ʻorometua Hiro, e aha tō ʻoe manaʻo? E, ʻoia mau, i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa o tātou i haʻamata i te tuatāpapa inanahi nei, e tae roa mai i teie nei hepetoma ʻāpī, te parau hoʻi nō teie nei parabole. ʻIa ʻite mai tātou, i roto i tō tātou nei oraraʻa, tē vai ra te mau ʻorometua haʻapiʻi, ʻia haʻapiʻi ana rātou, tē vai ra te haʻapiʻiraʻa nā roto i te parau. E te tahi mau taime, ʻaita e māramarama ʻōhie, e rave i te tahi tāpura, e pāpaʻi, pāpaʻi paʻi, ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama maitaʻi, mai te peu ʻaita e māramarama atu, e faʻatiʻahia te tahi ʻāʻamu, te tahi faʻaauraʻa, e teie nei hepetoma, tē faʻahitihia ra te parau nō te parabole. E aha te auraʻa nō teie nei mau parabole, te tahi mau faʻanahoraʻa o roto i tō tātou nei oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi, e faʻahōhoʻaraʻa, e hutiraʻa i tō tātou nei mau manaʻo. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia tūraʻihia, roto i te feruriraʻa, e ʻia māramarama maitaʻi ʻōna teie nei mau haʻapiʻiraʻa. E aha teie nei mau haʻapiʻiraʻa? E ʻere te tahi mau ʻāʻamu noa, mau haʻapiʻiraʻa rā, e tūraʻi ia tātou ʻia feruri maitaʻi, e hau atu ra ʻia feruri tātou, nō te aha teie nei mau haʻapiʻiraʻa ʻo tā Ietu i haʻapiʻi nei i tāna mau pipi i terā ra tau, e nō te aha teie nei mahana, tē tāmauhia nei te parau nō te haʻapiʻi i te taʻata, te parau nā te Atua. Tē vai ra ānei tōna faufaʻaraʻa? Pāhonoraʻa, ʻē, e faufaʻa rahi tō te parau nā te Atua, nō te mea, te māramaramaraʻa tātou i te parau nā te Atua, e ʻere tātou e faʻaʻohipa i teie nei parau. E ʻere paʻi te Pīpīria te tahi noa puta ʻāʻamu, taiʻo tātou, i reira tātou, i te hopeʻaraʻa, i reira tātou parau ʻāʻamu nehenehe teie. Parau mau, mea rahi mau ʻāʻamu nehenehe, mai te mea faufaʻa ra roto i te parau nā te Atua, tē vai ra paʻi te tahi mau taʻahiraʻa, te tahi mau tītauraʻa tā te Atua e tītau mai ra nō te taʻata, terā ia tōna auraʻa, mai te peu e taʻata tātou, teie nei mau parau e faʻaʻitehia ra, e parauhia ra, nō tātou tātaʻitahi ia terā mau parau. Te uiraʻa ra tātou, ʻua māramarama ānei tātou i te reira? Te mau taime mea ʻōhie e māramarama, te mau taime, e ʻere mea ʻōhie. Nā roto rā i teie nei mau parabole, mai tā tātou hiʻo mai inanahi te parau nō teie nei parabole o tō taʻata ueue huero, ʻua faʻaauhia teie nei huero, ʻoia hoʻi, te parau ia nā te Atua. E aha tō tātou tiʻaraʻa, e au tātou ʻia rave i teie nei mau huero, e au ʻia ueue, terā ia tōna auraʻa, e au ʻia haere, ʻia haʻapiʻi, ʻia porohia, ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama mai, ʻia fāriʻi mai, e ʻua ʻite atoʻa mai tātou inanahi nei, e rave rahi mau, ʻua rau te fenua, terā fenua e vari maitaʻi, tē vai ra terā fenua e ʻōfaʻi anaʻe, e papa anaʻe, tē vai ra terā fenua e here anaʻe, e ʻua faʻaauhia teie nei mau fenua, te ʻāʻau ia o te taʻata. Tē vai ra hoʻi ʻo tē fāriʻi mai, tē vai ra ʻua fāriʻi te haʻamataraʻa mai, e muri mai, ʻua morohi atu ai. Teie nei, terā te mau faʻanahoraʻa ʻo tātou e hiʻo mai, e hiʻo tāpiri atu tātou i teie nei poʻipoʻi, ʻo te faufaʻaraʻa nō teie nei mau parabole, e aha tā teie nei mau parabole e haʻapiʻi mai ia tātou, tātou e faʻaroʻo mai nei i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, māuruuru. Māuruuru e te ʻorometua Hiro nō teie mau haʻamāramaramaraʻa tā ʻoe. Te vāhi ʻoaʻoa atoʻa tā tātou i ʻite i roto i te faʻanahoraʻa a Ietu, ʻia rave ʻōna i te hōhoʻa ʻaore rā mau parabole, mau vāhi, mau hōhoʻa te reira, tē ora ra te mau taʻata i te reira tau i haʻati aʻe, e hōroʻa tātou hōʻē hiʻoraʻa, tē rave ra ʻōna i te hōʻē hiʻoraʻa nō te mau feiā ravaʻai, nō te mea, te reira te oraraʻa o te taʻata i te hiti i roto i Tarirea, i Kaperenaumi, tē rave ra ʻōna i te parau nō te taʻata ueue huero, nō te mea e tanu māʻa atoʻa tā rātou ʻohipa. E mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa tāna i hōroʻa mai, nō te arataʻiraʻa i te feruriraʻa o te taʻata, ʻia nehenehe paʻi rātou ʻia ʻite i mua i tō rātou mata i te hōhoʻa o tā Ietu e faʻaau ra i niʻa i tāna mau paraparauraʻa. E te ʻorometua Herehia, tē vai ra ānei tō ʻoe mau manaʻo nō te haʻanavaʻi atu ā tā tātou paraparauraʻa? ʻOia, nō te mea, mai te faʻahitihia e te ʻorometua Hiro, ʻua hiʻo mai tātou i te ʻōmuaraʻa, ʻaore rā te mau manaʻo mātāmua i roto i te parabole nō te taʻata ueue huero. I roto atoʻa te manaʻo e tē vai ra paʻi terā paʻi faito, faito te māramaramaraʻa o te taʻata i terā ra tau, e tō Ietu paʻi te faʻahaʻehaʻaraʻa mai iāna i roto i tō rātou faito. ʻIa nehenehe rātou atoʻa ʻia māramarama, ʻia rave anaʻe mai Ietu te tahi mau hiʻoraʻa, mau hōhoʻa, nō te parau nō te faʻaʻapu, nō te parau nō te mau huero. ʻIa ʻōhie nō rātou mai te faʻahitihia e te ʻorometua Hiro, nō rātou i te māramarama, e aha tā Ietu e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia rātou. E aha te parau mau tā Ietu e hinaʻaro ra ʻia tāpeʻa e rātou. Teie nei ʻua paraparau mai tātou te parau o teie nau repo toʻomaha, e maha atoʻa rā e repo, e parau paʻi ia tātou e mai te faʻahitihia, parau ia nō tō tātou ʻāʻau, e maha teie nau repo taʻa ʻē maitaʻi, terā rā, i roto i tā tātou paraparauraʻa o teie mahana, e faʻahohonu atu ā nō te mea, e haere roa tātou i niʻa i te parauraʻa o Ietu, ʻaore rā te tātararaʻa o Ietu, te auraʻa o teie parabole. Teie nei, hou ʻua haere mai i niʻa i te parau, i te ʻīrava mātāmua i roto i te pene 4, Mareko te pene 4 i te ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra Ietu, tē paraparau parabole ra ʻo Ietu i te nahoʻa taʻata. E parau paʻi tātou e hōʻē ā parau poro, hōʻē ā parabole, nō terā nahoʻa taʻata. Mea rahi te taʻata i terā taime. Terā rā, tā tātou tuatāpapa, tā tātou atoʻa e ʻāparau i te roaraʻa o teie hora, ʻua tātara Ietu i teie parabole, e ʻere rā pauroa i mua teie nahoʻa taʻata. Nō te mea e tuatāpapa e taiʻo mai tātou teie mau ʻīrava. Terā rā, i roto teie parabole, mai te faʻahitihia e te ʻorometua Hiro, nehenehe e riro e mea ʻōhie nō tātou i te māramarama, nehenehe atoʻa rā e ʻere te mea ʻōhie nō tātou i te māramarama, nō te aha? E uiui paʻi tātou i roto i tō tātou feruriraʻa rānei, e aha paʻi ia tā Ietu e hinaʻaro ra e faʻaʻite iāʻu i teie poʻipoʻi? E aha tāna hinaʻaro ra e parau iāʻu? Mai tā tātou atoʻa i ʻite ananahi nei, tē vai ra terā parau tā Ietu i parau ra, te huero i ueuehia, te parau ia nā te Atua. ʻUa roaʻa ia tātou teie pāhonoraʻa, teie huero, te parau nā te Atua. E roaʻa faʻahou ā ia tātou i te roaraʻa o teie hora, te tahi mau pāhonoraʻa i au teie parabole, e i au te tātararaʻa a Ietu iāna i tātara teie parabole, e? Māuruuru te ʻorometua Herehia, e te ʻorometua Hiro i tā ʻōrua mau haʻamāramaramaraʻa nō tā tātou ʻāparauraʻa i teie mahana, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou parabole, haere atu ra terā taʻata i rāpae, il sortit, haere atu ra, haere atu ra. ʻAita rā, nehenehe tātou e feruri ē, haere atu ra mai hea mai, mai rāpae mai tōna fare, mai rāpae mai tōna ʻāua, mai rāpae mai tōna quartier, mai rāpae mai tōna ʻoire, mai rāpae mai tōna fenua, nō te haere e ueue i te huero. E ʻere ānei, tē nā ʻō ra haere atu ra i rāpae au, haere atu ra i rāpae nō te ueue. Hōʻē noa, hōʻē noa huru huero tāna e haere e ueue. E tē nā ʻō ra tā tātou haʻapiʻiraʻa, tā tātou paraparau i te poʻipoʻi, tē tātara ra Ietu mai tā te ʻorometua Herehia e parau ra. Te reira taʻata e haere mai ra e faʻaroʻo, ueue atu ra Ietu, e tē nā ʻō ra, te taime i tātara ai ʻo Ietu i tōna manaʻo nō niʻa iho, ʻua iti mai te mau taʻata i te reira taime, e au rā iāna i haʻamāramarama, ʻua ʻite ʻo Ietu ē, te mau taʻata i haere mai nei e faʻaroʻo, tei roto hoʻi te mau Pharisea, mau pāpaʻi parau pauroa, tē māramarama ra rātou e aha te mea tā Ietu e hinaʻaro ra e parau. Tē nā ʻō ra tā tātou, te tātararaʻa, tā tātou mea tātararaʻa i te poʻipoʻi, te tātararaʻa a Ietu i te mau parabole. E aha te mau manaʻo riʻi mātāmua, te ʻorometua Hiro? E, i niʻa i terā uiraʻa, e au tātou i haʻapaʻo maitaʻi nō te pae, mai te peu pāhono atu i te oti hoʻi tātou paraparau nō teie nei poʻipoʻi. Vaiiho ra tātou nā te parau nā te Atua hoʻi e pāhono i niʻa i terā uiraʻa roto i te puta a Mareko i te pene 4, haʻamata i te ʻīrava 13, tē nā hea ra teie nei ʻīrava, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra hoʻi ʻoia ra ia rātou. ʻAore ā ʻoutou i ʻite i taua parabole nei, ʻeiaha hoʻi ʻoutou e ʻite ai te mau parabole atoʻa nei, te ueue huero ra, ʻoia, te ueue i te parau, te parau nā te Atua, tō te pae e ʻati ā. Terā ia, i te poro, i te rā, i te nā ʻō ra, i maʻirihia i te parau ra, ʻoia te feiā tē faʻaroʻo ra i te parau ra, ʻua haere mai ra ʻo Tātani, e rave mai ra hōpoi ʻē atu ra i te parau i ueuehia i roto i tō rātou ʻāʻau ra. Tē ʻite ra tātou te tātara ra Ietu, te ʻohipa e tupu ra teie nei mau huero tei ueuehia, ʻua haere mai te manu, e ʻua faʻaauhia teie nei mau manu, mai iā ʻoia hoʻi ʻo Tātani tē ʻimi ra i te rāveʻa, ʻeiaha terā parau ʻo tei ʻapuhia mai, ʻia tāpeʻahia mai, ʻia ferurihia, ʻia māramaramahia, e au ra ʻia vaiihohia atu i te hiti, te huru ia te reira o te oraraʻa o te taʻata i teie nei tau roto i terā rauraʻa o te mau fenua, teie nei huero tei topa roto i teie nei ʻēʻa, pae ʻēʻa tiʻa, tae noa atu i te vāhi papa ra, e tae noa atu i te vāhi e here ra, e tae noa atu i terā hopeʻaraʻa, te vāhi hopeʻa noa, te parau nō terā repo maitaʻi i reira i ʻitehia ai. Teie nei rā, terā paʻi te haʻamataraʻa nō teie nei tātararaʻa, nō teie nei mau parabole tā Ietu e tātara. Māuruuru, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te Ruta i te pene 8 ʻīrava 11, 12, te huero i ueuehia, te parau ia e a te Atua. I roto i teie parabole tā Ietu e faʻaʻite ra i mua i te mau taʻata, tē hinaʻaro ra Ietu ʻia māramarama te mau taʻata, e aha te auraʻa, e aha noa te auraʻa, teie huero i ueuehia, hinaʻaro atoʻa ra Ietu e faʻaʻite ia rātou ē, e aha rā te huru o te mau ʻāʻau i topahia atu teie huero. E aha tō ʻoe manaʻo e te ʻorometua Herehia? Mai te peu paʻi e rave tātou i te tahi ʻapi, ʻaore rā te tahi tuhaʻa i roto i te parabole, e rēni maitaʻi tātou te mau taʻo, te mau hōhoʻa tā Ietu i rave mai, roa nō tātou te tahi ora, te parau nō te huero. E tātara ʻo Ietu, e aha te parau nō te huero. Tā tātou i ʻite mai te parau ia nā te Atua. E haere atoʻa mai te parau nō teie repo. E tātara ʻo Ietu, e aha teie repo. E haere mai, e rave mai Ietu te hōhoʻa nō te manu. Tātara mai Ietu, e aha te hōhoʻa o teie manu. ʻIa nehenehe te mau pipi ānei, ʻaore rā teie pupu iti naʻinaʻi, ʻo tei fātata mai iā Ietu, nō te ani atu iā Ietu, e aha te auraʻa o teie parabole tā ʻoe i uiui mai mātou, i parau mai mātou. Teie nei, e tātara Ietu pauroa terā mau hōhoʻa tāna i faʻatiʻa i roto i te parabole. ʻIa nehenehe ia rātou ʻia roaʻa te tahi, e parau ia tātou te tahi haʻapiʻiraʻa, e atu ā, ʻia nehenehe rātou ʻia māramarama, e aha tā Ietu e hinaʻaro ra e faʻaʻite tāna mau pipi, e terā mau feiā ʻo tei ʻāmui mai i roto i te pupu naʻinaʻi, fātata atu ra iā Ietu, i te aniraʻa iā Ietu. E mea, e parau paʻi tātou, mea faufaʻa roa teie uiraʻa tā Ietu, hou paʻi ʻōna tātara ai. I roto i te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra paʻi tōna manaʻo ē, ʻaita ia ʻoutou i ʻite i te parabole? E aha atu ā ia te tahi mau parabole ʻia faʻatiʻa anaʻe vau, ʻaita ia ʻoutou māramarama? I reira Ietu tātara ai, tē taʻa ra ia tātou, nehenehe atoʻa tātou e fāriʻi, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou teie mau repo toʻomaha, tē vai ra hōʻē tūʻatiraʻa i roto ia rātou e maha, mai tā tātou i ʻite, te repo, te ʻāʻau ia o te taʻata. Te vārua taʻata. ʻŌna, terā te repo. E maha nau repo, e parau paʻi ia tātou ē, e maha nau repo, e hōʻē ʻohipa te tūʻatiraʻa o teie nā repo toʻomaha, e topahia atu teie huero. Huero, te parau nā te Atua. E topa roto teie nau repo toʻomaha. Terā rā, e ʻere paʻi mai tā tātou i ʻite atoʻa ra ananahi ra, e ʻere paʻi te faʻahopeʻaraʻa hōʻē ā nō pauroa te mau repo, ā. ʻUa ʻite mai tātou i ananahi nei, ʻua ʻāparau mai, e toru nau repo, e ʻere te tahi faʻanahoraʻa maitaʻi tei tupu mai, ā. Terā rā, te repo hopeʻa, ʻua tupu mai, ʻua hotu mai, ʻua hōroʻa mai te hotu. Parau paʻi ia tātou ē, tō Ietu tātararaʻa, e au Ietu rave nā mau terā mau hōhoʻa, e faʻaue i te mau hōhoʻa, ʻia nehenehe ʻia māramarama, e aha tā Ietu e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou. ʻIa faʻahohonu anaʻe tātou te piti o te repo, te toru o te repo, e te maha o te repo, e ʻite ia tātou, e aha paʻi tā Ietu e hinaʻaro ra e faʻaʻite. Teie nei, ʻia paraparau Ietu i roto i te tahi parabole, tiʻaturi atoʻa iāʻu ē ʻua māramarama atoʻa te taʻata i terā ra tau. Nō te mea, mai tā tātou i faʻaʻite iho ra, faʻahiti ananahi nei, ʻia tanu tātou te tahi māʻa, e au hoʻi e faʻaineinehia. E au te tahi faʻaineineraʻa, mai tā ʻoe atoʻa e faʻahiti, tuahine Clarita, e au atoʻa te taʻata ueue ʻia haere rāpae. ʻIa haere rāpae au tōna fare, nō te mea tē tātou nehenehe e ueue te huero i roto i tō tātou ʻutuāfare, ʻaita. E au hoʻi haere i tō te tahi vāhi, faʻaineine terā vāhi, rāpū maitaʻi, ʻārote maitaʻi te vari, ʻia nehenehe pauroa te vari ʻia maitaʻi, tātara mai te mau ʻōfaʻi, tanu atu ai. Tē vai ra te tahi faʻaineineraʻa. ʻUa māramarama te taʻata i terā ra tau, te pipi atoʻa tāʻu e tiʻaturi nei, nō te mea, e ʻohipa mātauhia e rātou i terā tau. Tē ʻite i te mau mea, tē ʻite i te nau ʻohipa, e parau tātou e piti taime e te matahiti, nō te mea, e tanu rātou nō te ua mātāmua, e oti ʻia tae atu te ua hopeʻa, nō te ʻoʻotiraʻa. E parau paʻi tātou, ʻua mātau ia rātou te tereraʻa o te oraraʻa i terā tau. ʻUa mātau ia rātou. Terā rā, e rave mai te Ietu te faʻahōhoʻaraʻa, te mau hōhoʻa tāna i rave mai, e te auraʻa o te mau hōhoʻa. E ʻia taiʻo anaʻe tātou te mau ʻīrava, mai te ʻīrava 15 e tae atu te ʻīrava 20, e tātara maitaʻi Ietu, e aha te auraʻa o teie parabole tāna i faʻatiʻa ra i teie nahoʻa taʻata. Voilà. Māuruuru e te ʻorometua Herehia, e taʻa noa ia tātou, nō te mau motu tātou i te oraraʻa, te mau feiā faʻaʻapu e haʻati mai ra ia tātou, e ʻite noa rātou ē, ʻia tanu anaʻe rātou i tā rātou mau māʻa, ʻaore rā ʻia ueue i te mau huero, tē vai ra hoʻi te vāhi e tupu maitaʻi, tē vai ra te vāhi e ʻite e tupu maitaʻi nō te mea, mau vāhi ʻōfaʻi, mau vāhi e here anaʻe tō reira, mau feiā, mau vāhi e, tē vai ra tātarā moana reira, tē vai ra te mau vāhi e te pāruru ra i te mau huero ʻia tupu maitaʻi. Te reira mau te hōhoʻa tā Ietu i rave ra ʻia nehenehe te mau taʻata ʻia māramarama maitaʻi i te mea e tāna hinaʻaro nā roto i te parabole, te parau tāna hinaʻaro ra, ʻia māramarama mai te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra. Tē ʻite ra ia tātou, e maha huru repo, te toparaʻahia atu teie, hōʻē noa huru, hōʻē noa huru mea huero, terā rā, e maha huru repo, te toparaʻahia. Tē vai ra hoʻi e toru repo, ʻaita e manuia, e tē vai ra hoʻi te manuia. E tē vai ra te mau haʻapiʻiraʻa rahi e vai ra i roto, e ʻere ānei te ʻorometua Hiro? E, ʻoia, roto paʻi i teie nei parabole, ʻua rau te feiā e fāriʻi ra teie nei huero, mea taʻa ʻē i te tahi tahuʻa, mea taʻa ʻē i te tahi tahuʻa. Nō te auraʻa, e faʻaroʻo te mau taʻata atoʻa i teie nei mau parau, e fāriʻi teie nei mau fenua atoʻa teie nei mau parau, te huru rā, te hoturaʻa mai, mea taʻa ʻē te tahi e te tahi, terā tōna auraʻa te vāhi i topa i roto i te repo maitaʻi, e tupu maitaʻi hoʻi, e ruperupe maitaʻi, e hotu mai muri mai. Terā rā e toru ē, terā parau nō teie nei ʻēʻa tiʻa, tae noa te vāhi papa ra, ʻaore rā te vāhi e here, mea fifi roa, mea fifi nō te mea, ʻua pohe i muri mai, nō te mea, ʻaita i aʻahia, ʻaore rā, ʻua haere mai te ʻenemi, e ʻua tātara atu, e ʻua pohe hoʻi ia teie nei rāʻau o tei haʻamata mai, ʻua haʻamata mai te tupu, terā rā, ʻua fifi i muri mai, ʻua paʻapaʻa i mahana, ʻaore rā, ʻua ravehia, ʻua ʻeiāhia nā te manu, ʻua haruhia nā te manu, terā paʻi ia te mau ʻohipa e nehenehe e tupu i roto i tō tātou nei oraraʻa. Te uiraʻa rā o tātou e au ʻia ui, i roto i tō tātou nei ʻāʻau, te vāhi tei reira tātou. E aha paʻi ia te hōhoʻa fenua tātou i teie nei poʻipoʻi. Terā nei fenua fāriʻi maitaʻi ra i te parau nā te Atua, ʻaore rā, teie nei fenua ʻōfaʻafaʻi, ʻoia hoʻi ē, ʻua hotu mai hoʻi, ʻua pata mai hoʻi teie nei huero, ʻua haʻamata mai hoʻi i te hotu, terā rā, ʻaita i maoro roa, ʻua pohe atu, mamae atu, ʻua rohi atu i te mahana, paʻapaʻa atu i te mahana, terā te mau ʻohipa e tupu nei, te uiraʻa rā nō tātou nō te mea, ʻohipa faufaʻa, tā te Atua te tauraʻa, ʻia nehenehe ʻia hotu, ʻia nehenehe ʻia tupu, ʻia nehenehe ʻia hōroʻa mai i te tahi mau rāʻau nehenehe maitaʻi. E nō te aha te reira faʻanahoraʻa, e au ia tātou ʻia feruri maitaʻi, e au ia tātou ʻia uiui. Tei hea paʻi ia tātou i teie nei poʻipoʻi. Roto paʻi i teie nei poʻipoʻi, ʻua fāriʻi tātou i teie nei parau, nō te mea, ʻaita i faʻahitihia i roto i te parabole, tē vai ra paha, ʻaita roa atu hinaʻaro ʻia ueuehia mai, ʻaita rātou hinaʻaro i fāriʻi i teie nei huero, tē vai atoʻa ra te reira, parau paʻi ia tātou i teie nei mahana, e rave rahi te mau taʻata, ʻia faʻaroʻo rātou ē, tē faʻahitihia ra te parau nō te Atua, eʻita, eʻita roa rātou hinaʻaro ʻia fāriʻi noa, ʻaita ia te huero, ʻaita ia e topa atu ra, ʻua tāpeʻa nei rātou i te ao ra, ʻeiaha ʻia topa mai. Tē vai atoʻa ra te reira huru i roto i tō tātou nei oraraʻa, e ʻeiaha rā tātou e māere, nō te mea, ʻohipa te reira tā te ʻenemi e faʻatupu nei, ʻeiaha paʻi ia terā huero ʻia topa i roto i te ʻāʻau, e ʻeiaha te oraraʻa o te taʻata ʻia taui. Nō te mea te hinaʻaro o Tātani, ʻoia hoʻi te ʻenemi, ʻia vai noa tātou i terā huru, e ʻia ʻoaʻoa noa tātou i terā huru, teie huru, terā ia huru taʻata hara. Nō te mea, mai te peu e faʻaea noa tātou i terā huru, tē nā hea ra te Pīpīria, e pohe ia terā i tīaʻi mai ra ia tātou. E au rā tātou ʻia fāriʻi i teie nei huero, teie nei parau, ʻia nehenehe terā parau ʻia tupu, ʻia nehenehe ʻia taui i tō tātou nei mau oraraʻa, nō te mea, te reira te fā tā te Atua e ʻimi ra nō te taʻata tātaʻitahi, ʻia ora ʻo tei tiʻaturi iāna, e ora ia. Terā ia te mea faufaʻa roa nō tātou. ʻUa hinaʻaro ānei tātou ʻia faʻaorahia, ʻaita paha manaʻo i reira i teie nei mahana, nō te mea manaʻo ʻē roa tō tātou, ʻaita paha tātou e ʻanaʻanatae ra i teie nei mau parau. E, ʻaita paha tātou hinaʻaro e tiʻaturi ra tē vai ra te hōʻē Atua. ʻUa hinaʻaro rā, ʻua hinaʻaro haʻamāuruuru mai i te Atua nō teie nei parau tāna, nō teie nei huero. ʻĀmene. E rave rahi mau taʻata ʻo tē fāriʻi i teie nei huero, e teie nei mahana, ʻua tupu, ʻua māramarama, e tē ʻoaʻoa ra rātou nō te aha? Nō te mea ʻua fāriʻi rātou i teie nei huero, teie nei parau nā te Atua i roto i tō rātou nei ʻāʻau. E te parau nā te Atua, ʻua taui roa i tō rātou nei oraraʻa, ʻua riro ra ia rātou ei taʻata ʻoaʻoa, maitaʻi i roto i tō rātou nei oraraʻa, e mea faʻanahoraʻa e parau ia tātou hau atu i te faʻahiahia. ʻAita tātou e nehenehe e parau ē, e au ʻia fāriʻi i te reira. Maoti rā rā te aroha o tō tātou Atua, ʻaita te Atua e faʻaruʻe ia tātou, auē hoʻi te fānaʻo nō tātou ē, noa atu ā te turituri, noa atu ā mau feiā rave hara tātou, ʻaita rā te Atua e hinaʻaro e faʻaruʻe nei ia tātou i roto i terā huru. Mai te peu terā tō tātou huru, ʻaita tātou hinaʻaro ʻia taui, ʻaita tātou hinaʻaro e vaiiho te parau nā te Atua ʻia taui ia tātou, e topa tātou i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa e pohe mure ʻore tē tīaʻi mai ra ia tātou. ʻAita rā te Atua hinaʻaro tātou ʻia fāriʻi i te reira, ʻua hinaʻaro te Atua ʻia fāriʻi tātou i te ora, e te ora, nō roto mai i te parau nā te Atua, ʻo tē faʻaʻite mai ia tātou, tē haʻapāpū mai ia tātou ē, ʻo vai ʻo te Atua, ʻo vai ʻo Ietu, e te ʻohipa o tāna e tāmata ra i te rave, ʻia nehenehe tātou ʻia hiroʻa mai, ʻia māramarama mai, ʻia huti mai tō tātou nei mau manaʻo ē, e au tātou ʻia taui i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻia riro mai tātou ei mau tamariʻi nā te Atua. ʻĀmene. Māuruuru e te ʻorometua Hiro nō te reira mau haʻamāramaramaraʻa o tāʻu roa ʻo ʻorometua Herehia. Tē nā ʻō ra rā i te mau tātararaʻa, tē nā ʻō ra i te, tei ʻō tātou i te Ruta, i te pene 8, ʻīrava 11, e tae noa atu i te ʻīrava 15. Teie te auraʻa. Teie te auraʻa i taua parabole nei. ʻO Ietu tē parau nei. Te huero nei, ʻoia te parau a te Atua. Te pae ara tiʻa ra, ʻoia te feiā e faʻaroʻo noa, Tei tiʻihia mai te parau e te tiaporo i roto i tō rātou ʻāʻau, e faʻaroʻo ʻoi faʻaroʻo rātou. Te mea, i te pae tiaporo i faʻaroʻo rātou. ʻOi faʻaroʻo rātou, ʻoi ora ai rātou. Te papa ra, ʻoia te feiā e fāriʻi i te parau mā te ʻoaʻoa ʻia faʻaroʻo ra. Nō te mea rā, ʻaita i aʻahia i roto ia rātou, e faʻaroʻo tāpetepete ia rātou, ʻia roʻohia e te ʻati ra, ʻa ʻē atu ra. ʻĪrava 14, tē nā ʻō ra, tei maʻiri i te vāhi ʻaihere ra, ʻoia te feiā faʻaroʻo i fifi i te mau peu o teie nei ao, e te taoʻa, e te mau mea e navenave ai ra, i apiapi ai te parau i ʻore i hotu mai ai te huero maitaʻi. ʻĪrava 15, ʻāreʻa te vāhi repo maitaʻi ra, ʻoia te feiā ʻo faʻaroʻo anaʻe i te parau, tāpeʻa maitaʻi ihora i roto i te ʻāʻau haʻavare ʻore e te au e tiʻa i te faʻahoturaʻa i te huero. E ʻere ānei mea nehenehe i te aʻeraʻa i te maha o te repo, ʻua ʻitehia te hōhoʻa manuia i roto i te huero o te tupu. E ʻere ānei te ʻorometua Herehia? ʻOia mau, ʻoia mau, ʻia haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te mea ʻua hōroʻa Ietu te tahi tātararaʻa, parau tātou ʻia ʻōhie atu ā tō tātou māramaramaraʻa i te mahana. Teie nei ʻia taiʻo anaʻe mai, mai tā ʻoe i taiʻo atoʻa, tē vai ra hōʻē, e parau paʻi tātou, hōʻē vāhi tē tūʻati ra nō repo toʻotoru, ā? Te parau ia nō te ueueraʻahia te huero, e ʻua faʻaroʻo, ʻua faʻaroʻo, ʻua faʻaroʻo, ʻua fāriʻi rātou i te parau, te parau nā te Atua. Nā repo toʻomaha, nā taʻata toʻomaha ʻua faʻaroʻo rātou i te parau nā te Atua. Te vāhi ra taʻa ʻē ai te maha o te repo i nā repo toʻotoru mātāmua, terā ia parau ē ʻua fāriʻi, ʻua faʻaroʻo ʻoia i te parau nā te Atua, e ʻua tāpeʻa ʻoia. Terā te taʻa ʻē ra. Terā nā repo toʻotoru mātāmua, ʻua faʻaroʻo noa rātou, e ʻati ra. ʻAita paʻi i fāriʻi, e tāpeʻa roa mai i roto i tō rātou ʻāʻau, ʻia nehenehe taua huero ra ʻia tupu. ʻIa nehenehe atoʻa taua huero ra ʻia hotu mai, ʻia hōroʻa mai te hotu, ʻia nehenehe teie mau huero atoʻa ʻia ruperupe mai i muri mai. Terā rā, ʻaita. Roto teie nau repo toʻotoru, ʻua ʻite tātou, tē vai ra te tahi ʻohipa o tei tupu. E parau paʻi e vau te piti o te repo, te repo mātāmua, te repo mātāmua, haereraʻa mai Tātani, tātara noa mai te huero. Te toparaʻa, tātara atoʻa ra. Parau paʻi tātou ʻua faʻaroʻo, ʻua faʻaroʻo te parau mau, ʻua faʻaroʻo te parau nā te Atua, ʻua haere ānei vau i te tahi mau parauraʻa ʻevaneria ānei, terā rā, ʻua ʻoiʻoi atoʻa Tātani i te rave i tāna ʻohipa. ʻEiaha atoʻa tātou e māere, te mau vāhi atoʻa e ueuehia i teie huero, tē vai ra hōʻē taʻata i tīmā, e tē māuruuru ra ia ʻoutou, tē māuruuru ra ia tātou, ʻia fāriʻi i teie parau. E teie taʻata te ʻenemi ia, te tiaporo, Tātani. Tē ʻōna e māuruuru ʻia faʻaroʻo anaʻe tātou, ʻia haere anaʻe tātou te parauraʻa ʻevaneria, tē ʻōna e māuruuru mai ra. Terā rā, terā ia te auraʻa o te repo mātāmua, te piti o te repo, e parau paʻi ia tātou ē mai tei tātarahia i roto i tā tātou mau ʻīrava, i roto atoʻa te Mareko te pene 4, mai te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra te vāhi papa ra ʻoia te feiā i fāriʻi i te parau, mā te ʻoaʻoa i mūtaʻa iho i te faʻaroʻoraʻa ra. ʻĪrava 17, nō te mea ra ʻaore i aʻahia i roto i tō rātou ʻāʻau, mau ʻaita poto tā rātou. ʻIa roʻohia i te ʻati, i te hāmani ʻino i taua parau na, mā hei ʻei atu ihora rātou i reira ra. Terā paʻi te auraʻa, parau paʻi tātou te tahi teie mau Keretetiano, e parau paʻi tātou superficiel, nō te tahi noa taime poto. Fāriʻi vau te parau nā te Atua, ʻia topa anaʻe mai te hāmani ʻino i niʻa iho iāʻu, ʻaore rā mea pinepine tātou te faʻaroʻo teie parau, teie taʻo atoʻa. E puta naonao noa, ʻua faʻaruʻe te faʻaroʻo, ʻaore rā, e faʻaruʻe roa i te Atua, e ʻore roa tātou te paraparau i te Atua. Tē vai ra terā huru tā Ietu e hinaʻaro atoʻa ra e faʻaʻite ia tātou. ʻIa haere anaʻe mai tātou te toru o te repo, e te vāhi ʻaihere ra, e faʻaroʻo, e faʻaroʻo atoʻa rātou i teie parau mau. E faʻaroʻo atoʻa rātou i te parau nā te Atua. Terā rā, tē ʻite ra tātou ē, i roto i tō rātou huru, e tūraʻihia i tō rātou huru i te ʻāpeʻe tā tō teie nei ao e hōroʻa nei. Te parau ānei nō te taoʻa ānei, te parau ānei nō te mau mea ʻē ānei, ʻaita i tano i te hinaʻaro o te Atua. Plaisir de ce monde, e haere roa rātou i te mea, e aha atu paʻi ia te parau nā te Atua i roto i tō rātou ʻāʻau. Tē nā ʻō ra tā tātou parabole, e ʻore roa, e ʻore atoʻa, e ʻore e hotu. Terā rā, te maha o te repo, tē ʻite ra tātou te hotu. ʻUa fāriʻi, ʻua tāpeʻa maitaʻi i roto i tōna ʻāʻau, e ʻua hotu. Terā te mea, e te ui ra paʻi ʻua te tahi uiraʻa, ʻia tanu na paʻi tātou te tahi huero vī ānei. Parau nō te tahi uiraʻa, parau nō te huero vī. ʻIa tanu na tātou te huero vī, e aha tā tātou e tīaʻi ra? ʻAore rā, mea tanu noa tātou mai terā vaiiho noa atu ē. Nōʻu, so nei, ʻia tanu na ʻua te tahi huero vī, e tīaʻi hoʻi vau pēneiaʻe teie matahiti i mua, ʻaore rā piti matahiti i muri mai, tāʻu e tīaʻi ra, ʻia nehenehe atoʻa vau ʻia ʻamu atoʻa i te vī, e hotu mai i roto i teie tumu vī. Terā paʻi tā tātou, tē vai ra te parau nō te tau. Tē vai ra atoʻa ra te parau nō te taime, tē vai ra te parau nō te faʻaineineraʻa. Te parau nō teie huero i roto i te maha o te repo. E ʻere ʻua ueuehia te mahana ananahi ʻua hotu. ʻAita, tē vai ra te tahi mau taʻahiraʻa, tē vai ra te tahi tau e au ʻia rave, te tahi mau faʻaineineraʻa, ʻia nehenehe tae atu e taime, e hotu mai hoʻi teie. E parau vau e haʻamāuruuru i te Atua nō te mea, te parau nā te Atua. Teie huero tā tātou e ueue nei teie poʻipoʻi. ʻAita paʻi teie huero e hoʻi ʻōna nei te Atua, ʻaita tōna effet. ʻAita. E hoʻi mai hoʻi ʻōna, tē vai ra hoʻi ʻohipa, hoʻi ʻohipa e ravehia i roto i tō tātou ʻāʻau, e tauihia i tō tātou oraraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāpeʻe maitaʻi i te hinaʻaro o te Atua. Terā rā, e au atoʻa ia tātou ʻia ueue, e au atoʻa ia tātou ʻia haere e ueue, haere rāpae e ueue teie parau nā te Atua. ʻĀmene. Māuruuru e te ʻorometua herehia nō te reira mau manaʻo, tē nā ʻō ra, terā, e toru mau repo, ʻua tāuʻa ʻore rātou, te repo mātāmua, tāuʻa ʻore, vaiiho noa hia, ʻamu noa hia ra e te manu, te piti o te repo, e ʻōfaʻi na e tō reira, ʻaita rātou i ʻimi te rāveʻa, ʻia tātara te mau ʻōfaʻi, haʻapiapi ra i te tupuraʻa o teie huero, e te toru ra tē nā ʻō ra ē, ʻaita e faufaʻa ʻia tuʻahia mai te huero nei, tē ʻite ra ʻoutou tāʻu ʻāua, ʻua topo mai te mau ʻaihere. ʻAita e faufaʻa, haere faʻahou e ʻimi huero ʻē. Tē nā ʻō ra rā, te maha o te repo, tē nā ʻō ra, tē haʻapāpū mai te reira te ʻīrava, ʻāreʻa te vāhi repo maitaʻi ra, ʻoia ia te feiā ʻo tei faʻaroʻo, ʻo tei ʻatuʻatu, e ʻua tīaʻi ʻia faʻahotu mai. Tē taʻa ra ʻua faʻaroʻo, e ʻua ʻatuʻatu, e ʻua tīaʻi ʻia hotu mai tā rātou māʻa, nō te mea, ʻua faʻaʻoromaʻi rātou, ʻia nehenehe teie huero ʻia tupu maitaʻi i roto i tō rātou ʻāʻau. E ʻere ānei te ʻorometua Hiro? I roto i teie nei haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie nei mahana, te parau nō teie nei mau huero, mau huero paʻi ʻo tē ueuehia, tē faʻaʻite atoʻa ra te Pīpīria, te tahi mau faʻanahoraʻa, tē ueueraʻahia, e huero maitaʻi anaʻe. Te tupuraʻa mai, ʻua tupu atoʻa mai te mau tītānia. ʻAita paʻi te tītona anaʻe tei tupu mai. Te reira atoʻa te tahi ʻohipa e nehenehe e tupu i roto i teie nei ueueraʻa. Tē ueue ra te Atua i tāna, tē ueue atoʻa ra te ʻenemi i tāna. ʻIa tupu mai, e tupu ʻāpitipiti noa teie nei faʻanahoraʻa. Teie nei, tē vai ra te tahi manaʻo tāʻu hinaʻaro ʻia faʻaea tātou i roto i te parau nō teie nei nau fenua, fenua ʻo tei ʻīhia te mau ʻōfaʻi. E teie nei fenua ʻo tei ʻīhia teie nei mau ʻaihere faʻapiapi paʻi, parau tātou. Teie nei, i roto paʻi i te parau nō teie nei mau faʻahōhoʻaraʻa, teie nei parabole tā Ietu e tātara ra i teie nei poʻipoʻi. E aha paʻi ia te manaʻo tumu tā Ietu hinaʻaro ʻia māramarama mai e te taʻatoʻaraʻa. ʻOia hoʻi, teie nei ʻohipa te ueueraʻa i teie nei huero, ʻaita te ʻenemi e māuruuru te ʻohipa e ravehia. Te parau nō teie nei mau fenua ʻōfaʻi, ʻoia hoʻi, terā ia mau fifi e fārereihia nei te taʻata i roto i tōna oraraʻa. Nō te mea, tē vai ra paʻi terā tiʻaturiraʻa ē, ʻia haʻamori na tātou ra, ʻia māʻiti na tātou i te Atua i roto i tō tātou nei, tē vai ra paʻi terā tiʻaturiraʻa ē, eʻita te fifi e topa mai ia tātou. Manino noa te mau mea atoʻa, eʻita tātou e māuiui, eʻita tātou e hepohepo, nō te mea, nā te Atua tātou e arataʻi ra. E, parau mau roa te reira, ʻeiaha rā tātou e haʻamoʻe, ʻaita rā tātou tae atu i te mea, ʻaita te ʻenemi, te ʻenemi tē vai noa ra, mea ora, e ora maitaʻi ra te ʻenemi. E ʻimi te ʻenemi te mau rāveʻa atoʻa, ʻia faʻahaʻamau paʻi tātou i te Atua. E te faʻanahoraʻa i te hia reo nei, e rave rahi ʻo tei aha, ʻo tei faʻaruʻe i te faʻaroʻo, ʻo tei ʻore hinaʻaro i te tiʻaturi faʻahou i te Atua, nō te mea, ʻua manaʻo rātou ē, ʻaita te Atua e tāuʻa mai ra ia rātou, i roto i tō rātou nei mau māuiui, i roto i tō rātou nei mau hepohepo. ʻIa haere mai tātou i te parau nō teie nei mau ʻaihere. Mau feiā faʻaʻapu, ʻua māramarama rātou, ʻia tanu na tātou i teie nei mau māʻa hotu, e merenia ānei, e melon ānei, ʻaita tātou i tanu i te ʻaihere, e ʻia hiʻo na rā tātou mea tupu ai te ʻaihere i te māʻa tā tātou i tanu. E aha paʻi ia tōna auraʻa? Parau mau, eʻita paha, te haʻamataraʻa mai, ʻaita teie nei rāʻau tanu e pohe mai. I muri mai rā mai te peu e vaiiho noa tātou i teie nei ʻaihere, ʻia faʻaapiapi, nehenehe teie nei rāʻau ʻo tātou hinaʻaro ʻia tupu mai, e pohe atoʻa. E aha ia te faʻaauraʻa, i roto i tō tātou nei oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi? Faʻahiti roa tātou i te mau feiā ʻo tei faʻaruru nei i te mau fifi i roto i tō rātou nei oraraʻa, e faʻaruʻe i te faʻaroʻo. Tē vai atoʻa ra, ʻaita e faʻaruru i te mau fifi, nō te mea rā, tē ʻoaʻoa ra rātou i roto i tō rātou oraraʻa, mai tā tō Taruta parau ra, ʻua faʻanahoraʻa e navenave ai rātou. E teie nei mau ʻaihere, mai te mea ra paʻi e faʻaapiapi paʻi te mea e faʻaʻanaʻanatae ra i tō rātou nei oraraʻa. E ʻoia mau, nō te mea, ʻia pēnei na tātou ia Ietu, e rave rahi mau faʻanahoraʻa, ʻaita paʻi tō tātou manaʻo e tae roa ra. Tē nā ʻō mai ra te Atua, haʻamanaʻo i te mahana tāpati, mahana tāpati, haere ʻoe i te pureraʻa, pure ʻoe. ʻAita, mea rohirohi roa te reira faʻanahoraʻa. ʻUa riro paʻi teie nei faʻanahoraʻa e faʻaapiapi i tō tātou nei oraraʻa, ʻeiaha paʻi ia tātou ʻia ʻoaʻoa, mai tātou e manaʻo ra, e ʻoaʻoa tātou. E pauroa terā mau mea, terā mau ʻaihere, terā mau ʻōfaʻi, nehenehe paʻi e faʻaapiapi tō tātou paʻi ia, parau tātou, tō tātou ʻimi i te mea e faʻaʻoaʻoa ai tātou, faʻanavenave ai tātou i roto i teie nei oraraʻa. E teie faʻanahoraʻa, tē ora ra tātou i te anotau. Parau mau, fāriʻi tātou i teie nei mau huero, ʻaita rā tātou hinaʻaro e fāriʻi i teie nei mau mea faʻafifi nei i tō tātou nei oraraʻa. E nā roto i teie nei mau parabole, ʻua hinaʻaro Ietu faʻaara ātea mai ia tātou. I roto i tō tātou nei oraraʻa, terā tō tātou huru. Nehenehe tātou e topahia atu i roto i terā fifi. E ʻeiaha rā tātou e māere. Nō te mea, ʻua faʻaara ātea atu ia tātou. E tupu i terā mau ʻohipa, e terā mau ʻohipa, e haʻaparuparu te reira i tō tātou nei mau faʻaroʻo, tē faʻaara atu nei rā vau ia ʻoutou, terā ia te huru nō te mea, pae hopeʻa, tē vai ra paʻi terā repo maitaʻi. E te reira te fā tā Ietu hinaʻaro, ʻia nehenehe tātou ʻia fāriʻi i teie nei parau mau, ʻia faʻaʻohipa maitaʻi i teie nei parau mau i roto i tō tātou nei mau ʻāʻau. E i muri mai i tō tātou faʻaʻohiparaʻa, i reira tātou e parau nō te ʻoaʻoa parau mau, e ʻere paʻi terā ʻoaʻoa e morohi paʻi ʻōna i muri mai. Terā ʻoaʻoa tā te Atua hinaʻaro nō tātou, e ʻoaʻoa tātou e a muri noa atu, nō te mea, e ora mure ʻore tō tātou e a muri noa atu, ʻaita tōna hopeʻaraʻa. Nō te mea, mea faufaʻa roa te reira tātou ʻia māramarama maitaʻi, nō te mea, e ʻimi teie nei i te mau rāveʻa atoʻa, ʻeiaha paʻi ia tātou e ʻārue i tō tātou Atua, e tō tātou Atua, ʻia faʻaʻino rā tātou i tō tātou Atua, te reira tāna fā. E te manuia rā ānei ʻoia, vāhi peʻapeʻa, e te manuia nō te mea e rave rahi mau tātou tē tiʻaturi ra teie nei parau haʻavare tā Tātane, ʻoia hoʻi, i roto anaʻe ia Tātane, e riro ʻoaʻoa, e parau haʻavare roa te reira, haere rā tātou, te Fatu o te ora, ʻoia hoʻi, te Atua iho, e ʻo Ietu tāna Tamaiti. Māuruuru nō te mau haʻamāramarama a tā ʻōrua e ʻorometua mā. Faʻahaʻamanaʻo anaʻe mai ia tātou, hou Ietu i hoʻi ra i niʻa i te raʻi, tē nā ʻō ra ʻōna ē, e haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa, mau nūnaʻa atoʻa, e faʻariro ia rātou ei pipi. Te reira te tuhaʻa ʻohipa a te mau feiā ueue huero, e ʻere ānei, ʻorometua mā, nō te mea, ʻo tō mau feiā ʻorometua, tē vai ra, e ʻere rā nā te mau ʻorometua anaʻe, ʻo tei tonohia e Ietu, tē nā ʻō ra tāna mau pipi. ʻIa haʻamanaʻo anaʻe tātou, i hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te taime o te mau pātereareha, e hōroʻa noa tātou hōʻē hiʻoraʻa, ʻo Aperahama, tē nā ʻō ra te Atua ia Aperahama, e faʻaruʻe ʻoe i tō ʻoe fenua, e haere ʻoe. Mai tā tātou, mai te iho ā e taʻata ueue huero, e haere ʻōna i rāpae. Haere ʻoe i te vāhi, nā e parau atu e haere ra hia, ʻaita te Atua i faʻaʻite ra e haere hia, e taʻa noa ia tātou i roto i te faʻanahoraʻa tā Ietu i haʻamārama mai tāna mau pipi, tē vai ra te taʻata ueue huero, tē vai ra te repo i reira te huero e ueuehia ai, e tē vai ra te mau fifi, e tē vai atoʻa ra te manuia i roto i teie faʻanahoraʻa. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻOhipa i pene 22, ʻīrava 24, tē nā ʻō ra te Atua ia te ʻāpōsetolo Pauro, tē nā ʻō ra ʻōna, ʻa haere, nā, e haere, e tono vau iā ʻoe i roto i te mau nūnaʻa. E ʻere ānei, te ʻohipa tā Ietu i rave i te hou ʻōna haere i niʻa i te raʻi, e haere ʻoutou e ueue i te huero, i te mau nūnaʻa atoʻa, i te mau fenua atoʻa. E ʻere ānei, ʻorometua Herehia? Te reira ānei te ʻOia, faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi. Teie hoʻi te faʻanahoraʻa, teie atoʻa te faʻaueraʻa, nō ʻō mai Ietu ia tātou pauroa ʻia haere. Haere nā roto i teie nei ao ʻia ueue i teie huero, ʻia nehenehe tātou haere e haʻaparare i teie parau mau. Teie parau mau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, e te ʻohipa tā Ietu e rave nei. Tā Ietu ʻohipa i rave i niʻa i te tātauro nō tātou pauroa, teie parau. Te parau, teie huero tā tātou e paraparau nei mai ananahi mai ā i te mahana. teie huero, teie parau, e au ia tātou e haere faʻaʻite. ʻEiaha tātou e vaiiho noa teie parau i roto i te tahi vāhi, ʻaore rā tō tātou mau placard, ʻaita, ʻa rave mai, haere faʻaʻite. Terā rā, hou tātou haere ai. Hou paʻi tātou haere e faʻaʻite i teie parau. Haere ueue i teie huero. E au atoʻa iāʻu nā mua roa, ʻia aʻahia i roto i teie parau. E au paʻi ia vau nā mua roa e riro ei repo ʻo tei hotu ra. Nō te mea ʻia faʻaau nei tātou te parau nō teie huero, ʻo tei topa i roto i teie nau repo toʻomaha, te parau nā te Atua. Nā hea paʻi ia te parau nā te Atua e faʻahotu ai teie repo o tōʻu ia tino, ʻaore rā ʻo vau iho nei? Nā hea paʻi teie parau? Mai te peu paʻi e hōroʻa noa te tahi hiʻoraʻa, e 5 hora i roto i te mahana, tei niʻa iho tātou te Facebook. I roto i te parau nā te Atua, e 5 noa miniti, te poʻipoʻi, e 5 miniti teie. Nā hea paʻi ia teie aʻa, teie tumu, teie repo, e aʻahia, e hotu mai ai? E au ia tātou ʻia taui, e au tātou ʻia taui, ʻia pinepine ia tātou i roto i te parau nā te Atua, pinepine noa ia tātou, e rahi ra te taime, te parauparauraʻa i te Atua, te vaiihoraʻa i te Atua i paraparau nā roto i tāna parau, i reira anaʻe tātou nā mua roa, teie nei, e nehenehe ia tātou e aʻahia i roto i te parau nā te Atua. I reira tātou haere e ueue i te huero. Teie nei, hōroʻa noa vau te hiʻoraʻa, mai te peu e faʻaau vau iāʻu iho, ʻo vau paʻi teie nau repo toʻomaha. Tae te hōʻē mahana, i roto i tōʻu ʻāpīraʻa, ʻua fāriʻi atoʻa vau terā parau. ʻUa riro ia vau te repo mātāmua. Terā paʻi repo e parau paʻi tātou mea fragile noa ia. Nehenehe noa Tātani haere noa mai tātara. Tae ra i roto i tōʻu oraraʻa, ʻua tae atoʻa vau terā faito ia. ʻAita, ʻua tupu riʻi mai teie huero. Terā rā, ʻia parau anaʻe mai te tahi mau mero, ʻaore rā, ʻia parau anaʻe mai tōʻu nā metua te tahi mau parau teimaha, e ʻoiʻoi roa te riri, e ʻoiʻoi tō te ʻore i te haere i te pureraʻa, ʻaore rā, e rave rau atu ā. Tae atoʻa i roto i te oraraʻa, ʻua tupu faʻahou mai, ʻua tupu mai, terā rā, mea rahi roa te ʻohipa o tei faʻaʻāpiʻapi, te parau ānei nō te ʻohipa ānei, te parau ānei nō te ʻimiʻimiraʻa moni ānei, nō te mea ʻia paʻari anaʻe mai tātou, e au atoʻa hoʻi ʻia haere e rave i te ʻohipa, faʻaʻāmā atu ʻutuāfare, tē vai ra terā mau mea faʻaʻāpiʻapi, e ʻia hiʻo maitaʻi anaʻe tātou, pauroa te mau mea nō te faʻaʻāpiʻapi, ʻeiaha roa atu tātou ʻia hoʻi i roto i te parau nā te Atua, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia aʻahia i roto i te parau nā te Atua. Tae ra te hōʻē taime, ʻua aʻahia tātou, e ʻua hotu mai tātou. Pēnei aʻe atoʻa paha te uiui ra tātou i te poʻipoʻi ē, paʻi. Terā paʻi e hotu, mai te peu paʻi tē hotu ra vau i te poʻipoʻi, terā paʻi e hotu, e hotu maitaʻi ra ānei, ʻaore rā, e hotu ʻino ānei, nō te mea tē faʻaʻite atoʻa ra te parau nā te Atua, te parau nō te hotu o te Vārua Maitaʻi, te here, te faʻaʻoromaʻi, te ʻoaʻoa pauroa, terā mau mea, te hotu o te Vārua Maitaʻi. Teie nei, ʻia ʻore au ʻia tuʻu tōʻu taʻatoʻaraʻa i roto i te tuatāpaparaʻa i tāna parau, terā huero tā tātou e paraparau ra. Mai te peu paʻi, e 5 noa miniti i te mahana vau e haere i roto i teie parau. Nā hea ia vau e nehenehe e tupu, nā hea atoʻa ia vau e nehenehe e hotu mai? Mai te peu e 5 noa miniti i roto i 24 hora, e 5 noa miniti haere vau i roto i te parau nā te Atua. E parau vau ē, ʻo te mea ʻōhie, mai te peu e 5 noa miniti. ʻIa haere paʻi hōʻē taʻata faʻaʻapu e pīpī tāna faʻaʻapu. Tāʻu i te Huahine, ʻia pīpī na taʻata faʻaʻapu tanu mereni, tāʻu e parau ra, ʻia pīpī na rātou, e ʻere mea haere noa e 5 miniti. ʻIa pīpī na rātou, ʻia ʻatuʻatu na rātou i tā rātou faʻaʻapu, nehenehe ʻatuʻatu mai te poʻipoʻi e tae atu i te ahiahi. Terā tātou, tē vai ra paʻi terā taime tāʻu e tuʻu ra, i roto i te parau nā te Atua. Tāʻu rā e hinaʻaro nei e faʻahiti ia tātou. Nā te parau nā te Atua, parau nā te Atua anaʻe tē nehenehe e taui i tō tātou oraraʻa. Taui tōʻu ʻāʻau. ʻŌna anaʻe tē nehenehe e taui. Te Atua anaʻe nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, teie anaʻe puta, teie anaʻe parau, tē nehenehe e taui i tōʻu oraraʻa. ʻIa riro mai vau hōʻē atoʻa repo, repo maitaʻi. ʻO tei hotu, ʻo tei roaʻa mai te hotu ʻia nehenehe te tahi pae. Teie nei ʻia roaʻa anaʻe mai paʻi te hotu. Tē vai ra, e parau paʻi tātou terā cycle, ā? ʻIa tupu mai te tahi huero, ʻia hotu anaʻe, i muri mai teie hotu, tē vai faʻahou ra te huero. Tē vai faʻahou ra te huero, e topa atu ā terā mau māʻa, e pē atu ā paha, e hotu faʻahou mai, tē taʻa ra ia tātou. Tē vai ra paʻi terā cycle, e haere noa, haere noa, nō te aha? Nō te mea tē tāmāʻa ra tātou i roto i te parau nā te Atua, tē aʻahia ra tātou i roto i te parau nā te Atua, tē inu ra tātou, tē pīpī-noa-hia ra teie repo i te parau nā te Atua. E haʻamāuruuru vau i te Atua nō te mea, pauroa te ʻohipa tā tātou e paraparau mai ananahi nei, te mea te mahana, e niuhia i tōna niu ai ia Ietu iho. Mai te peu ē tō tātou te mau mahana atoʻa, e te paʻi tātou e au paraparau ia Ietu. Nā hea ia vau e nehenehe e hotu? ʻAita e nehenehe, ʻeiaha e moemoeā, ʻaita e hotu. ʻEiaha e moemoeā, ā? Terā riʻi te tahi mau manaʻo nō te mau taʻata, mau repo. Māuruuru e te ʻorometua Herehia. Te mau ʻohipa i tupu, ʻo vai tei ʻite mātāmua, ʻo Ietu, te taime ʻa faʻaʻite ʻōna, ʻa faʻatupu ʻōna i te mau temeio, ʻa rapaʻau ʻōna i te mau maʻi, e tāmarū ʻōna i te mau, ʻāpiʻi ʻōna i te mau pipi. Tē mātaʻitaʻi noa ra te mau taʻata e haʻati mai ra iāna. Tē nā ʻō ra Ietu ē, mai te peu paʻi e te mau mea atoʻa i ravehia i mua i tōʻu toʻomata, ʻaita ʻoutou e fāriʻi i te reira. Mai te peu tariʻa tō ʻoutou i teie nei ra, ʻa faʻaroʻo mai ai te mau parabole tā e faʻaʻite atu ia ʻoutou, ʻia māramarama ʻoutou. Tē nā ʻō ra Ietu ē, i tāna mau pipi, e te haʻamataraʻa tā te ʻohipa a te mau pipi. E ʻere paʻi mea ʻōhie i te haʻamataraʻa. ʻUa haʻamāuiuihia rātou, ʻua hāmani-ʻino-hia rātou, e haʻamanaʻo ra tātou i te mau haʻamataraʻa ʻevaneria i teie mau taime hāmani-ʻino-hia ai te mau Teretetiano mātāmua, e ʻere te mea ʻōhie. I roto paʻi i te hia huru repo, teie ʻevaneria i te haʻavāraʻahia. E tae noa atu i te mau ʻāpōsetolo, i tō rātou tau. ʻIa haere anaʻe mai rā tātou i tō tātou tau. E aha tō tātou huru, tātou mau feiā ueue huero, e aha te huru te mau repo tā tātou e fārerei nei, te mau vari tā tātou e tuʻu atu nei te huero, e aha te huru o te mau taʻata e haʻapiapi mai ra i teie ueueraʻa huero. Nō te mea te reira te mau fifi e roaʻa mai i roto i te taʻata e ueue ʻōna te huero. E ʻere ānei te ʻorometua Hiro? E ʻoia, māuruuru maitaʻi, e au ra tātou ʻia māramarama maitaʻi, parau nō teie nei tuhaʻa ʻohipa o tā te Fatu i hōroʻa mai nā tāna ra mau pipi, ʻia haʻapaʻo mai ʻoia hoʻi te haereʻa e ueue i te huero, tē vai ra atoʻa te tahi ʻohipa faufaʻa roa te parau nō te taime. ʻAita te taime, te parau a te Pīpīria, ʻua tae tātou i te anotau hopeʻa, e aha tōna auraʻa? Anotau hopeʻa terā tōna auraʻa, e haere noa atu te ʻino i te rahiraʻa. Terā tōna auraʻa, e pūai atu ā ʻo Tātane i te rave i te mau faʻanahoraʻa. E ʻia paʻi te taʻata, ʻia ʻanaʻanatae, ʻia fāriʻi i teie nei mau huero, te parau nā te Atua i roto i tō rātou nei ʻāʻau. Tē ʻimi ra ʻo Tātane i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe ʻia hutihia te manaʻo o te taʻata, e ʻeiaha rātou ʻia ʻanaʻanatae faʻahou ʻia fāriʻi i teie nei parau. Teie nei, terā ia tōna auraʻa, nā roto i teie nei mau parabole, tē hinaʻaro mai ra Ietu e haʻamāramarama mai, faʻahiroʻa mai ia tātou ē, terā te mau ʻohipa e tupu i te tau, ʻia tae i te anotau hopeʻa. Nō te mea, ʻua ʻite ʻo Tātane, ʻo Tātane iho, ʻua ʻite ʻo Tātane, mea, ʻua poto roa tōna taime. E ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa, ʻeiaha te taʻata ʻia tōna manaʻo ʻia hutihia i te parau nā te Atua, nō te mea, ʻua ʻite maitaʻi ʻo Tātane, mai te peu e fāriʻi tātou i teie nei huero, e mai te peu e aupū tātou i teie nei huero i roto i tō tātou nei ʻāʻau, e tupu ʻōna, e ora tātou i muri mai. ʻĀreʻa rā, mai te peu ʻaita tātou e fāriʻi, ʻaore rā, ʻaita tātou e aupuru ra, e pohe teie nei rā, ʻoutou te ra, e pohe tō tātou nei oraraʻa, e au ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi, ʻia haʻapaʻo maitaʻi te parau nō teie nei huero, e ʻapo mai tātou, e hau atu rā, mau tamariʻi nā te Atua, ʻua māramarama rātou, e ʻāfaʻi rātou, e ueue rātou i teie nei huero, nō te mea, e au teie nei mau huero ʻia pata, ʻia hotu, tē fātata mai ra tō tātou Fatu Ietu Metia i te hōʻē mea, e ʻeiaha e faʻataere faʻahou, e au nā haere nā te mau vāhi atoʻa, nā te mau fenua atoʻa, nā te mau reo atoʻa, e au teie nei huero ʻia ʻōperehia, ʻia ueuehia. Nō te mea, taime poto roa tē toe nei. Tē vai ra te mau taʻata ʻo tei hōroʻahia i te taime te fāriʻiraʻa, ʻaita rātou i rave i te reira faʻanahoraʻa, tē vai ra ʻaita rātou e faʻaroʻo aʻe nei, e au ra i haerehia, ʻia ueuehia. Nō reira, ʻua tiʻaturi vau ē tē tīaʻi mai ra te Fatu ia tātou nō te ʻāfaʻiraʻa i te huero, nō te ʻōpereraʻa, nō te ueueraʻa, te vāhi ia tātou e nehenehe, te vāhi tē rave ra tātou i te ʻohipa i reira, tē haere ra tātou i te haʻapiʻiraʻa, te mau vāhi atoʻa, e ueue tātou, nā roto i te parau maitaʻi, nā roto i te mau parau faʻahiʻoraʻa i te taʻata ē, parau nā te Atua, e ʻere i te puta, mai te mau puta atoʻa, e puta rā ʻo tē faʻaʻite mai ʻo vai terā Atua, ʻo tē aroha, ʻo tē here mai ia tātou, ʻo tē hinaʻaro ʻia faʻaroʻo tātou, ʻia ʻapo mai, ʻia fāriʻi tātou i teie nei parau, i roto i tō tātou nei ʻāʻau, e ʻia hotu teie nei parau, e te hoturaʻa mai, i reira ia tātou i te maitaʻi o tō tātou Atua, nā roto i te mau ʻohipa maitaʻi o tā tātou e rave nei i roto i tō tātou nei oraraʻa. Terā paʻi te mau manaʻo, ā. Māuruuru te ʻorometua Hiro, e haʻamanaʻo ana tātou i te piʻiraʻa a Ietu ia teie, ia Aneterea mā ʻo Petero mā i te pae miti, pae roto i Tarirea, tē nā ʻō ra, ʻa peʻe mai iāʻu, e faʻariro vau ia ʻoutou e ravaʻai taʻata. I terā ʻōna ia Revi, Mataio, tē nā ʻō ra ʻōna ē, ʻa haere mai, faʻariro vau ia ʻoe, e haere, e ʻohi mai te taʻata. Taʻa ʻē aʻe tā ʻoe ʻohipa, haere ʻoe e haʻaputu i te tute, haere ʻoe e haʻaputu i te taʻata. I teie mahana, i teie mahana, hou Ietu i haere i niʻa i te raʻi, tē nā ʻō ra ʻōna i tāna mau pipi, haere ʻoutou e faʻariro i te mau nūnaʻa atoʻa ei pipi. E aha te huru tō tātou, te piʻiraʻa, piʻiraʻa a Ietu i teie mahana ia tātou? Faʻariro ʻōna ia tātou ei mau feiā ueue huero. Mai tā ʻōrua hoʻi ʻorometua e parau mai ra, teie mahana, tē piʻi ra ʻōna ia tātou ē, nō te haere e ueue i te huero. ʻEiaha noa, i roto noa i tō tātou quartier, i roto i tō tātou ʻoire, i te mau vāhi atoʻa, i te mau fenua atoʻa. E ʻere ānei te ʻorometua Herehia? ʻOia mau, ʻoia mau, te Atua iho te fatu o te ʻōvini, ā? Tā tātou te haereraʻa e ueue, tā tātou te haereraʻa e rave i te ʻohipa, tae atu e taime, e haere atoʻa mai te Atua, e haere atoʻa mai Ietu nō te ʻoʻoti, ā? Tae terā taime e faʻaoti ai te tahi mau vārua taʻata i te hōroʻa i tō rātou oraraʻa nō te Metia, nā roto i te hōroʻaraʻa ia rātou roto i te papetito. E haʻamāuruuru i te Atua nō te mea tē ʻite ra tātou, teie huero tei ueuehia ra te mau mahana atoʻa, e ʻere noa nā te mau ʻorometua anaʻe, nā tātou pauroa, e au ra, e faʻaueraʻa teie nō Ietu, nā Ietu i tāna mau pipi. E tāna mau pipi, ʻoia hoʻi ʻo tei ʻāpeʻe tāmau maitaʻi mai, te mau faʻanahoraʻa atoʻa ʻo tei faʻaʻitehia i roto i tāna parau, tā tātou i tāpeʻa mai, tā tātou ia e hinaʻaro atoʻa e faʻaʻite. Nō te aha? Nō te mea, ʻua here atoʻa tātou i terā mau taʻata tupu, ʻua here atoʻa tātou i terā mau feiā, ʻo tā tātou e paraparau nei, ʻo tā tātou e ueue nei. E pāpū maitaʻi, e ʻere paha piti hepetoma pororaʻa ʻevaneria, i roto noa te tahi mau parau iti, i roto noa te tahi mau faʻaʻiteraʻa, nehenehe tātou e ueue te tahi huero. Tē haʻamanaʻo ra vau i te taime tei papaʻite noa ia māua i te tāviniraʻa. Tē vai ra hōʻē feiā ʻāpī ʻo tei fātata mai, tē nā ʻō ra tōna reo ē, tē hinaʻaro nei au e ʻimi i te parau mau, nō te mea, ʻua fātata mai te hōʻē tuahine nō te ʻĒtārētia nō Arue, e ʻua paraparau mai ʻoia iāʻu i te maitaʻi o te Atua. Terā noa. ʻAita ʻōna nā ʻite te parau nō Ietu, ʻaita ʻōna ʻite te ʻāʻamu nō Ietu, te parau nā te Atua, ʻaita hōʻē aʻe. Nō terā noa mea, ʻua faʻaʻite te tuahine, te here paʻi tā te Atua i vaiiho mai i niʻa ia tātou, i niʻa atoʻa iāna te taureʻareʻa, e tē ʻoaʻoa nei au nō te mea te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua hōroʻa ʻoia i tōna oraraʻa i te Atua. Tē taʻa ra tātou, terā huero tā tātou i ueue pēneiaʻe e 5 matahiti i muri mai, mai te peu e tāmau tātou i te ʻatu atu terā ʻatiraʻa tō tātou, e terā taeaʻe, terā ānei, terā tuahine ānei, e tae atu e taime, e tae hoʻi te ʻoʻotiraʻa, e tae hoʻi terā ʻāʻau i te taeraʻa i te hōroʻa i tō rātou ʻāʻau nō te Metia. Tā tātou rā tuhaʻa te haereraʻa. Mai te peu e vaiiho tātou te parau i te nō te ʻāmaʻa i teie mahana, ʻeiaha paʻi tātou ʻāfaʻi parau, ʻāfaʻi te parau. E aha atu paʻi tātou, tē nā ʻō ra atoʻa te reo o Ietu, ʻia, ʻua riro ʻoe ei tāvini ʻino mau ā. Nō te mea ʻua hōroʻa atu vau te tahi ʻohipa, te tahi faʻaueraʻa iā ʻoe, ʻaita hoʻi ʻoe i rave noa atu. Tē vai atoʻa ra terā mau manaʻo tā Ietu e faʻahiti ra, mai te peu ē ʻua hōroʻahia iā ʻoe hōʻē noa tārēni, e piti ānei tārēni, ʻaore rā e pae tārēni. ʻA rave i te reira, haere atu faʻaʻite. Haere atu. Tē taʻa ra ia tātou, noa atu ā e ʻorometua tātou, noa atu ā e metua tāne noa tātou i roto i te ʻutuāfare, noa atu ā e feiā riʻiriʻi, ʻaore rā feiā taoʻa ānei, e ʻere paʻi hōʻē noa paʻi faito taʻata tā te Atua e māʻiti nei te haere ueue. ʻEita, tātou pauroa. Mai te peu ʻua ʻē tātou i te Atua, ʻua ʻē atoʻa tātou i te haereraʻa e ueue teie parau, te parau nā te Atua i te mau vāhi atoʻa tā tātou haere ra, hau atu ā te mau taʻata atoʻa tā tātou e fārerei nei. I te ʻāvaʻe ʻēperēra i maʻiri iho nei, ʻua tupu i te tahi pororaʻa ʻevaneria i ʻō nei Porapora nei, tāʻu e faʻahanahana nei i te Atua, i te ʻorometua Jeremia atoʻa, tē rātere mai i ʻō nei. E teie tāna i parau. Te mau pō atoʻa, te mau pō tātaʻitahi, e faʻaue ʻōna te mau taʻata atoʻa o tei tae mai, ananahi poʻipoʻi, te roaraʻa o te mahana, fārerei anaʻe ʻoutou i te tahi taʻata ʻa faʻaʻite atu. ʻUa here Ietu iā ʻoe. ʻUa here Ietu iā ʻoe. Tē taʻa ra ia tātou, terā noa te tahi huero. I roto noa i teie māʻa parau iti, tē vai ra te tahi mau taʻata ʻo tei hōroʻa ra, ʻo tei hinaʻaro ra e tuatāpapa te parau nā te Atua, ʻo tei hinaʻaro ra e faʻahohonu. Tē taʻa ra ia tātou, mea huʻa roa terā huero i ueuehia. E tē tiʻaturi nei au e tae te mau mahana i mua, tē vai ra te tahi mau temeio e tupu i roto i te oraraʻa o te mau taʻata, ā? Tā tātou te haere, haere e faʻatupu te hinaʻaro o tō tātou Atua. Māuruuru te ʻorometua Herehia nō te reira mau manaʻo. Tē ʻite ra tātou, parau nehenehe atu i teie parau nō te taʻata ueue huero. ʻUa rave te Atua i tāna ʻohipa, ʻua hōroʻa mai ʻōna i te parau mau, nō te faʻaora i tō teie nei ao, e ʻua faʻaue ʻōna i te mau pipi, ʻoia hoʻi te mau feiā ueue huero, ʻo tātou ia i te anotau, nō te haere e ueue i tāna parau mau, e ʻua tē faʻaara mai ra te Atua, e aha te huru o te mau repo, haʻavāhi atu i te parau mau, e te vāhi ʻoaʻoa, tē vai ra hoʻi te taime ʻoʻotiraʻa, e haere mai te Atua e ʻoʻoti. E ʻere ānei? ʻIa taiʻo na, hinaʻaro noa mai taiʻo hōʻē ʻīrava i roto i te Hepera pene 4, ʻīrava 15, Hepera pene 4. Tē nā ʻō ra, te parau paʻi nō tē nā ʻō ra, e ʻere hoʻi tō tātou te tahuʻa rahi e ʻore e tiʻa ʻia aroha mai ia tātou, ʻo tātou, tō tātou mau paruparu nei, e ʻati roa, i ʻati atoʻa hoʻi ʻoia i te mau mea atoʻa mai ia tātou atoʻa nei, ʻaita roa rā e hara. E tē vai atoʻa ra tē nā ʻō ra, tē nā ʻō ra te parau a te Atua, tē nā ʻō ra, i roto i te pene 4 ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, e mea ora hoʻi te parau a te Atua, e te pūai rahi, e te ʻoʻoi rahi hoʻi tō te reira i te ʻoʻe matapiti ra, i te putapū-roa-raʻa hoʻi, e taʻa ʻē noa atu te vārua e te ʻāʻau. Voilà. Te parau a te Atua mea ora, mea ora, ʻia ueue anaʻe tātou i te parau a te Atua i niʻa iho i te mau repo atoʻa, mea ora, tā te taʻata nō tuhaʻa, te fāriʻiraʻa, i te faʻaroʻoraʻa, e te ʻatuʻaturaʻa i te parau mau. E ʻere ānei mau manaʻo riʻi hopeʻa, ʻua tae tātou i te mau miniti hopeʻa, e te ʻorometua Hiro, hou ʻoe faʻaoti mai tō tātou pure. Māuruuru e te ʻorometua Herehia, e fārerei faʻahou tātou ananahi, e mau manaʻo riʻi hopeʻa, e te ʻorometua Hiro, hou tātou faʻaoti atu ai. ʻOia mau, mai tā ʻoe e faʻahiti ra, ʻua riro te parau nā te Atua ei rāmepa, ʻua riro te parau nā te Atua ei faʻanahoraʻa, faʻamaitaʻi, faʻahoturaʻa i tō tātou nei oraraʻa, terā e tōna auraʻa, ʻia rave tātou i te ʻōfaʻi, ʻia tuʻu tātou i roto i te vari, ʻaita ʻōna e tupu. Te huero anaʻe, ʻia tuʻu tātou, e tupu te tahi ʻohipa, e te ʻohipa faʻahiahia ïa tā te Atua e faʻanaho mai. ʻOia, ʻia faʻaʻunaʻahia te parau nā te Atua teie nei huero, terā e tōna auraʻa, ʻia tuʻu tātou, ʻia fāriʻi tātou i teie nei huero i roto i tō tātou nei mau ʻāʻau, e ʻite ïa tātou e riro ʻahu mai mai terā noa huru tahito tō tātou, e riro ïa tātou e taʻata ʻāpī nō te mea, e mana tō roto i te parau nā te Atua, nō te Atua iho, tē nehenehe e taui i tō tātou nei oraraʻa, e ʻo te Atua tē nehenehe e arataʻi i tō tātou nei oraraʻa, e nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi ra, e aha te vāhi tā te Atua e hinaʻaro ʻia arataʻi ia tātou. Te vāhi e ora ai tātou, te vāhi e ʻoaʻoa ai tātou e a muri noa atu, e au tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi nō te mea te ʻenemi, e faʻatiʻaturi atoʻa ʻōna ia tātou ē, iāna ra e ora atoʻa, ʻaita, e haʻavare rahi teie, e manaʻo tātou e ora, e pohe rā te tīaʻi mai ra tātou, mai te peu e ʻita tātou e tauʻa atu i te parau nā te Atua. ʻOia hoʻi, e fāriʻi ra tātou i te parau, e ʻite mai tātou e rave rahi mau ʻohipa māere, ʻo tātou e hiʻo i roto i tō tātou, e tupu te faʻanahoraʻa huru ʻē i roto i tō tātou nei oraraʻa, e terā faʻanahoraʻa ʻo tātou e au i tāpeʻa mai, e taui i tō tātou oraraʻa, e taui i roto i te maitaʻi, e roto i te maitaʻi roa nō te mea nā te Atua te faʻanahoraʻa e ʻoaʻoa hoʻi ia tātou nō te mea, te reira hoʻi te faʻanahoraʻa tā te Atua nō tātou tātaʻi. Nō reira, māuruuru maitaʻi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i roto i te parau hoʻi nō te tāpeʻaraʻa mai teie nei huero, teie nei parau nā te Atua, ʻia faʻaʻohipa te reira i roto i tō tātou nei oraraʻa. E pure tātou i te Atua. ʻĀmene. Te Atua, tō mātou Atua, tō mātou Fatu, māuruuru maitaʻi nō teie nei mau parau tā ʻoe e vaiiho mai. Tāmau ā ʻoe i te ʻohiparaʻa i roto i tō mātou nei mau ʻāʻau. E ʻia nehenehe atoʻa nā roto i te māramaramaraʻa mātou, ʻia ʻāfaʻi atoʻa, ʻia ueue atoʻa mātou i te mau huero atoʻa, te mau vāhi ʻo tā ʻoe i tono mai ia mātou ʻia haere ʻia ueue. Māuruuru maitaʻi tō mātou Fatu, pārahiraʻa mai i roto i tō mātou nei mau oraraʻa, tā mātou teie nei pure, e ani atu ia mātou i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene.